Siema, diolch yn fawr am eich am y fideo hwn. Yn y cyfres o'r fideoedd hyn, gyda'r enw Dyddiadur, fy amcan yw i cynnwch cyfres o fideoedd sydd lle rhywun yn defnyddio nhw fel fy dyddiadur beneddiol neu bron beneddiol. Dwi'n eisiau i nodi lawr fy feddyliau yn union fel dwi'n defnyddio y nodyn llyfr, ond yn trach na defnyddio'r llyfr gwneithwyd oddi wrth y papur. Dwi'n eisiau i nodi lawr y nodyn neu i mewn yn y dyddiadur gwneithwyd gyda'r meddalwedd o'r sain, y recordiad o sain, y recordiad o blais yn siarad. Dwi'n eisiau i siarad yn unigolgol i mewn i'r cofllyfr fel dwi'n yn ei galw fe, i nodi lawr fy meddyliau o ddydd i ddydd. Felly dyma'r fy amcan ar gyfer y cyfres o'r fideoedd hyn. Felly, wedi dweud hynny, mae angen i ni i dweud mae'r pynciau yn y fideoedd hyn yn cynnwys pynciau Anglish ar fy grefydd i, sef Cristnogaeth, ac hefyd fy meddyliau ynglyn â sut i cyfathrebu yn well, ac hefyd y bethau sydd dwi'n yn ymddiddori ynddyn nhw. Felly, fe bydda hyn i mewn yn y cyfres o fideoedd hyn am ryw waith o pynciau i gyfrannu gyda chi y cynulleidfa. Hefyd, bydd angen i ychwanegu pan dwi'n yn siarad i mewn yn y recodiad hwn. Oherwydd mae'r hyn fel dyddiadur, mae'r hyn yn y cyfres yn aml dwi'n cyfeirio at y pynciau neu yr bethau dwi'n wedi gwybod o'r blaen i mewn yn y fideoedd o'r blaen. Felly, os ydych chi'n eisiau i deall yr pynciau neu trafod sydd dwi'n yn ei ymadrodd ynddyn nhw, felly dwi'n yn argymell i gwrando i'r fideoedd o'r blaen hefyd, oherwydd fel union yn yr dyddiadur, pan dwi'n yn gwneud nodyn i mewn neu yr mewnbyniad i mewn yn y dyddiadur, yn aml rydyn yn cyfeirio at nodyn neu o'r blaen yn y dyddiadur. Felly mae'r un peth sydd yn digwydd fan yma, oherwydd dwi'n nodi lawr y meddyliau, yn aml dwi'n eisiau i datblygu rhyw y cysyniad neu syniad, felly mae'r hyn yn angen i cyfeirio at yr fersiwn o blaen oddi wrth yr fideo cynharach. Felly, mae'r heddiw dydd Sul yr 8 ar 20 mis Gorffennaf 2024. Felly, dwi'n eisiau nawr i drafod ynglyn â'r gyntaf pwnc, sef dwi'n eisiau i parhau gyda'r pwnc mynelwyd o'r blaen i mewn yn y fideoedd o'r blaen, sef ynglyn â'r pwnc o'r coedwig coflyfr, lle rydyn yn defnyddio ein dychmygiad i cynnal yr gweledoliadaethau o'r sylweddau dwi'n rydyn eisiau i cyfathrebu ar draws i'r grandawyr i'r cynulleidfa. Os mae gyda ni tiflaen o'n gweledoliadaethau ni yn ein dychmygiad, rydyn yn gallu edrych ar yr map hwn i mewn yn ein dychmygiadau ac wedyn i ddilyn y llwybrau o'r map i ddarlithio yr materion neu yr sylweddau i'r grandawyr. Enghraifft, os y mae gyda ni tiflaen o'n dychmygiad ni, yr holl lyfrau o'r sylweddau neu materion rydyn eisiau i drosglwyddo i eraill trwy'r darlith, mae hynny yn gwneud y holl llyfariad, y holl ymadrodd o'r darlith yn hollol ysmwydd ac yn cyflym yn ydy oherwydd mae pob dim tiflaen o'n gweledoliadaethau ni, fel y map tiflaen ohono ni, mae angen i ni dim ond i edrych ar y map hwn i mewn yn ein dychmygiad ac wedi i edrych ar rhanbarth o'r map, sef yr coeden i mewn yn y coedwig o'r coflyfr yma, ac wedyn i edrych i chwilio ar y cangen cywir, ac wedyn dim ond i edrych arno fe i dod o hyd o'r manylion yn uniongyrchol. Mae hynny mor uniongyrchol yn ydy. Felly, dwi'n meddwl mae hwn mor bwysig os ydych chi'n eisiau i darlithio yn ardderchog, i cynnal yr holl amser
o holl coedwig o'r coedennau, neu os ydyn ni eisiau dim ond i trafod neu i ymadrodd ynglyn dim ond un pwnc yr un coeden, ond hefyd y cangennau sydd wedi ei manylwyd tu blaen i mewn yn ein dychmygiad. Felly, y pwynt dwi'n eisiau i wneud yn y rhanbarth hwn o'r fideo hwn yw bod mae gyda ni pob un coeden i mewn yn y coedwig o'n corff lyfr ni. Hefyd, byddwn yn gallu cael yr lluosogrwydd o'r haen o'r cangennau i mewn yn yr un coeden. Enghraifft, os ydyn ni eisiau i roi yr darlith ynglyn â'r rhyw pwnc gwyddonol, mae gyda ni yr teitl o'r pwnc fel y bon corff o'r coeden, ac wedyn allan o'r bon corff mae gyda ni y prif cangennau o'r pwnc. Ac wedyn allan o'r prif cangennau, allan o'r pob un, ydyn ni'n gallu ystyn llai cangennau hefyd allan o'r prif cangennau, ac wedyn allan o'r llai cangennau, ydyn ni'n gallu ystyn hyd yn oed yr cangennau yn llai hefyd. Felly, os mae gyda ni rhyw pwnc sydd yn hynod o'r cymhleth, mae gyda ni mynegu neu trosglwyddo a gwybodaeth yn y coeden sydd yn cymhleth hefyd, gyda'r lluosogrwydd o'r cangennau gwahanol i mewn yn yr un coeden, yn yr un pwnc. Felly, mae'r hyn yn cynrychioli map o'r ddarlithio sydd allai i fod yn ychydig o cymhleth, ond dyna sut ydyn nhw'n gallu cynnal y holl gwybodaeth i mewn yn yr un dychmygiad, i mewn yn y un gweledoliadaeth, ac wedyn ydyn nhw'n gallu dod o hyd o'r pob un manylion yn uniongyrchol ac yn gyflym, ac yn gallu rhoi y darlith sydd yn ysmwydd ac yn ardderchog. Wedyn, i symud ymlaen i'r pwnc nesaf, ond yma dwi'n eisiau i drafod ynglyn sut i ysgrifennu nofel. Pam? Achos dwi'n yn edrych ymlaen i unwaith eto i ysgrifennu nofel, ond dwi'n meddwl dwi'n wedi ymgeisio llawer neu lluosogrwydd o'r moddau o agweddau i ysgrifennu nofelau, ac dwi'n meddwl mae'r rhai ohonynt yn weddol llwyddiannus, ond mae y rhai eraill sydd yn hollol ac yn hollol yn anllwyddiannus. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i siarad ynglyn â'r rhai sydd yn weddol anllwyddiannus, ac dwi'n meddwl ynglyn â'r rhain, mae'r rhain yn tueddu i fod y rhain sydd yn argymell yr ysgrifennu i cynllunio nofel. Enghraifft, os ydych chi'n eisiau i ysgrifennu rhyw cynllun neu rhyw stori sydd yn cynedig, sydd yn cipio y sylw o'r darllenwr, mae angen ei dilyn rhyw fath o patrwm yn y datblygiad o'r cynllun, felly i cynllunio pob un pennod o'r blaen, ac wedyn i lenwi i mewn y cymwysiad i mewn yn pob un cynllunio, ac wedyn i ymwybodol i cynllunio yr stori neu cynllun i fod gyda'r niweddglo ydych chi'n eisiau i digwydd i mewn yn y nofel, yn y profiad o darllen nhw i mewn yn y nofel. Enghraifft, os ydych chi'n eisiau nofel i cynnwys llawer o ddigwyddiadau sydd yn cyffrous iawn, mae angen i cynllunio y rhain i mewn yn y nofel. Os ydych chi'n eisiau i datblygu cymeradau ac wedyn i datblygu bethau sydd yn digwydd iddyn nhw, hefyd mae angen i cynllunio pob peth, i cynllunio pob un elfen neu cydran ydych chi'n eisiau i fod ei cynnwyswyd i mewn yn y holl profiad o nofel. Felly, ynglyn â'r hyn, ynglyn â'r cyfagosad sydd yn angen i cynnwys yr elfen o cynllunio, dwi'n canfod mae'n y rhain yn fy marfer i fod yn hollol anllwyddiannus. Pob tro dwi'n ymgeisio i gwneud hyn, dwi'n yn hollol colli yr ymddiddoriad i mewn yn yr holl gweithrediad. Dwi'n canfod mae'r cynllunio bethau i fod yn weddol diflas, ac mae'r hwn yn creu yr elfen sydd yn diflas ynglyn â'r holl gweithrediad o ysgrifennu nofel. Felly, ynglyn â cyfagos hadau, sydd dwi'n wedi eu canfod i fod yn llwyddiannus, dwi'n meddwl mae'r rhain i fod y cyfagosad sydd yn
datblygu neu ymdatblygu eu hunain oddi wrth eu hunain i fod rhywbeth sydd yn organig neu aelodedig. Felly, os ydych chi'n dechrau gyda'r teimlad neu yr amcan i greu rhyw fath o teimlad union yn y profiad o'r darllenwr pan ydyn nhw yn darllen y nofel, ac wedyn i defnyddio y geiriau ac hefyd yr brawddegau ac hefyd yr ymadroddion i creu rhyw fath o awyrgylch. Felly, dwi'n meddwl mae'r gair sydd yn angen ei defnyddio yw y gair awyrgylch i creu'r awyrgylch union yn y profiad, yn y dychmygiad o'r ddefnyddwr, yn y profiad o'r darllenwr. Mae'r hyn yn ysbrydoli yr cynllun o'r nofel i datblygu yn organig neu yn aelodedig. Felly, oddi wrth yr un olygfa, y gyntaf olygfa, mae gyda ni yr awyrgylch o ryw fath o demlad yno fe, ac wedyn mae'r hyn yn ysbrydoli yr olygfa nesaf, ac mae'r hyn gyda'r temlad o awyrgylch yn ychydig yn wahanol, ac wedyn oddi wrth yr hon, ydyn yn gallu datblygu, neu ydyn yn nid datblygu, neu ydyn yn cael ein ysbrydoli i symud ymlaen i cynhedlu yr olygfa nesaf, y trydydd, ac wedyn mae'r hon awyrgylch sydd yn ysbrydoli yr cynhedlad o'r olygfa nesaf. Felly, dwi'n canfod os ydyn yn gallu ysgrifennu y fath o nofel sydd yn cael ei cynhedlu trwy'r ysbrydoliaeth oddi wrth un awyrgylch, oddi wrth un olygfa i'r olygfa nesaf, a dwi'n meddwl mae'n ddisgrifiad sydd yn fwy cynorthwyol. Felly, dwi'n meddwl dwi'n dod yn fwy cynhyrchiedig os dwi'n dilyn y patrwm hwn o'r ysbrydoliaethau union yn y profiad o ysgrifennu nofel ydyn yn cael ein arwainwyd trwy'r ysbrydoliaeth i datblygu yr awyrgylch oddi wrth un olygfa i un arall, i un arall, i un arall. Ac ar ôl hynny, ar y diwedd o'r holl cyfrwaith neu'r proses fel yma ydyn yn cyrraedd hyd at yr nofel, o'r holl honno fe. Felly, dwi'n meddwl pan ydyn yn dilyn yr patrwm hwn o ysgrifennu nofel, ydyn yn mwyaf llwyddiannus o'r blaen. Felly, dwi'n meddwl mae'r pwnc hwn ddim ond dechreuad. Dwi'n meddwl os dwi'n yn parhau i ymgeisio i ysgrifennu nofelau, dwi'n mynd i dychwelyd tro ar ôl union i'r un pwnc fan yma, ac efallai dwi'n yn gallu, os dwi'n yn gallu gwrando i'r recordiad hwn neu i wylio ar fideo hwn, dwi'n yn gallu datblygu fy dealltwriaeth hefyd o sut i ysgrifennu nofel yn hawdd. Oherwydd ydyn ni'n eisiau i avoid beth ydyn yn ei galw yn Saesneg yr blocking yr awdur neu y writer's block. Ac dwi'n yn meddwl mae'n rhain yn digwydd oherwydd ydyn yn ymgeisio yn rhy galed i cynllunio pob beth os ydyn dim ond i adael y holl profiad neu holl fenter o ysgrifennu nofel dim ond i creu rhyw fath o profiad fel yn ysgrifennu cerdd neu cyfansoddi cerddoriaeth. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn cael ei ysbrydoliaethu i datblygu allan o'i hunain yn ytrach nag i fod yn angen i cynllunio pob dim. Dwi'n meddwl mae'r blocyn awdur yn cael ei gwneud pan ydyn yn ymgeisio i cynllunio yn ormod. Beth dwi'n eisiau neu yn ymcanu i wneud yw, dwi'n eisiau i dod o hyd o ryw fath o sefyllfa lle ydyn yn ddim ond yn gallu gwybod beth i wneud i ysgrifennu nofel, ac wedyn yn sydd ymlaen i dechrau i ysgrifennu yn dibaid, i ysgrifennu ac ysgrifennu brawddegau ar ôl brawddegau, paragraff ar ôl paragraff, tudalen ar ôl tudalen. Ac dwi'n meddwl mae'r allwedd hon yn gorwedd i mewn yn yr ymadrodd sef i greu yr awyrgylch ac wedyn i cael ein ysbrydoliaethu i cynhedlu olygfa nesaf ac wedyn yr hon ar ôl hynny ac yn y blaen. Felly, dwi'n meddwl nid ydy fy ateb hwn yma na'r ateb cwbl ac darlleniedig i'r cwestiwn neu gofyn
sut i ysgrifennu nofel, ond dwi'n meddwl mae'r hwn dim ond dechreuad ac dwi'n gobeithio efallai ac yn tebygol a dwi'n mynd i ddychwelyd i'r cwestiwn hwn unwaith eto tro ar ôl tro ac yn y troion hynny dwi'n meddwl fe fydd ateb i fod yn ychydig yn wahanol ymlaen i'r pwnc nesaf. Dwi'n eisiau i mynd yn ôl i'r pwnc os nhw wedi ei trafodi o'r blaen yn yr fideo o blaen, sef pan os nhw'n yn ymadrodd ynglyn â'r coeden cwrdd lanhad. Felly, yn yr pwnc hwn, os nhw'n yn trafod ynglyn sut rydyn gallu gweddio y gweddi a sydd yn gallu ein cynorthwyo ni i fod yn fwy lan, yn fwy sanctaidd ac wedyn oherwydd hyn yn canlyniad o'r hyn rydyn gallu derbyn y byddithion mwy oddi wrth aragwydd ein Dduw ni, ein tad yn y nef, sef y byddithion i fwynhau ei amddiffyn arnom ni, ei heddwch arnom ni, a'i iachawdwriaeth ac hefyd ei maddiant ond bechodau ni. Felly, dwi'n eisiau i ychwanegu i'r pwnc hwn ac dwi'n credu mae'r hwn y fydd yr arfariad yn y fideoedd hyn yn y cyfres o'r dyddiadur, sef dwi'n mynd i codi rhyw pwnc ac wedyn i drafodi ynglyn amdano fe i mewn yn y fideo, ond yn ychwanegol i hynny, dwi'n mynd i cyferio at y pwnc yn rhyw fideo ar ôl hynny ac wedyn i ychwanegu ac wedyn fel hyn i adeiladu dealltwriaeth hefyd trwy'r fideoedd. Felly, y peth dwi'n eisiau i ychwanegu i'r pwnc hwn yw mae'n bwysig i atgoffa eu hunain yr unig person rydyn eisiau i bodloni nid yw ein hunain, nid yw pobl eraill, ond yw Dduw. Os rydyn yn canolbwyntio ein bodloniad dim ond yn unig i Dduw ac nid i eraill ac nid ein hunain ni, dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn ein arwain i'n cadw ni ar yr llwybr cyfiawn. Felly, yn aml, plan rydyn eisiau i bodloni eraill y rhesymau o enghraifft sydd yn cymdeithasol neu yn perthnasol i'r gwaith neu i'r swyddfa neu beth bynnag, mae'n angenrhaid i atgoffa eu hunain nid yw hwn yn angenrheidiol i fod rhywbeth sydd yn dda i ni, i bodloni eraill. Dwi'n gwybod mae'n dweud yn yr efengyl os mae'n ein cymydog yn ein gofyn ni i enghraifft i cerdded milltir gyda fe, rydyn yn angen i cynnig i cerdded 2 milltir. Os ydy rhywun yn gofyn i ni i roi crys i rhywun, mae angen i ni nid yn unig i roi y crys ond hefyd i roi y mantell ac yn y blaen. Mae'r efengyl yn ein agnogi neu i adbeth ni i weini i eraill, ond fod hynny i fod yn hynod o wir, mae'n angen i ni i atgoffa ein hunain yn y byd. Mae llawer o'r bobl sydd yn bobl yfach, sydd yn bobl sydd yn gwasanaethu yr amcannau neu'r bwriadau sydd ddim yn dda, sydd i ddweud y gwir yn drwg, ac mae nhw'n, sef y bobl fach hyn, yn bwriadol yn mynd yn y byd i twyllo bobl ac i ofyn am cyfathrebu'r bobl ac trwy hynny i twyllo nhw. Felly mae angen i ni i cadw ein hunain yn diogel. Mae angen i ni i atgoffa ein hunain pan mae Iesu Grist yn dweud yma'r gorchymyn prif neu y pwysicaf o'r gorchmynion i gyd yw i bodloni Dduw, i weini Dduw. Felly os rydyn yn cadw hyn yn ein atgoffion ni, dwi'n meddwl y byddai hyn yn eithriadol o'r gymwthwyol i ni. Felly sut rydyn yn gallu cadw hyn yn ein atgoffion ni? Felly rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r ei osod i mewn y gweddi beunyddiol. Felly rydyn yn gwybod ynglyn â'r gweddi o'r cefndrafn cwrdd lanhad i fod gweddi sydd yn beunyddiol. Felly os rydyn yn gallu ychwanegu brawddeg arall, sef arglwydd gwna i ni i fodloni tŷ yn unig. Felly rydyn yn gallu atgoffa ein hunain o'r gorchymyn hyn.
gorchymyn pwysicaf o'r gorchymyn eraill I gyd, sef mae angen I ni I fodloni ddim mewn Dduw. Felly, gyda hyn, mae'r gweddi o'r cefn-drefn coll lanhad yn dod rhywbeth fel hwn. Arglwydd, gwna I mi I fodloni tua'n unig ac nid mybu fy hunain neu eraill. Gwna I mi I theithio pob un teimladau, melista pleserus yn fy ngorff, fel ysbrydion drwg. Gwna I mi I caru teimladau diodefaint I mewn yn fy ngorff, fel profiad ar gyfer fy lles I. Gwna I mi I edmygu ac I gydemlo gyda'r poenusrwydd mor hynod o enfawr ar y croes bren. Diolch I ti am diodefaint sydd dwi'n yn ei ymprofio pob dydd oherwydd ei bydd I mi yn fy ddysgydiaeth. Diolch I ti am y sanctidrwydd sydd yn dod allan o'r gweddi hwn. Amen. Felly, os ydych chi'n gallu gweddio y gweddi hwn pob dydd, dwi'n credu y bydd hwn yn gwenu I agoffa hunain o'r pynciau hyn I mewn yn y gweddi hyn, ac felly ydych chi'n gallu yn fwy ac yn fwy yn dod yn fwy cymwys i'r pynciau I mewn yn y gweddi hwn. Nesaf, dwi'n mynd I siarad ynglyn â sut I siarad yn wych. Dwi'n meddwl yn y dyddiau hyn gyda'r datblygiad ac hefyd yr esblygiad o'r Gymraeg gymdeithasol, mae'n mor bwysig yn bwysicach nag erioed I cyfathrebu I siarad yn wych gyda'r lais yn wych, oherwydd dwi'n meddwl mae'r pob dim gyda'r dyfodiad a cyfreithiad o'r AI neu deallusrwydd celfyddydedig. Mae angen I ni I cyfathrebu yn dda ac yn gyflym I wneud cymwysiadau rydyn ni'n eisiau i'w wneud, I cyfathrebu cysyniadau ac hefyd y syniadau gyda ein cydweithwyr, ac hefyd os ydyn ni'n canoli ein gwaith I mewn yn yr adran o'r Gymraeg cymdeithasol, mae angen I fod gyda ni y llais sydd yn cipio sylw o'r cynulleidfa ac yn tynnu nhw, achos os nad gyda ni y llais sydd yn wych ac yn ardderchog ac yn gallu cipio y sylw o'r cynulleidfa, fe bydden nhw'n mynd rhywle arall. Felly os yn eisiau I cadw I fyny gyda'r gystadleuaeth, mae angen I ni I datblygu y crefft neu'r sgil I siarad yn wych. Felly, sut I wneud hynny? Yn gyntaf, dwi'n credu mae angen I ni I datblygu yr agwedd neu teimlad I mewn yn y llais I bod rhywun sydd yn agos, rhywun sydd yn cyfell cloi i'r cynulleidfa, fel enghraifft rhyw berthynas agos neu rhyw cyfell yn agos. Felly pan rydyn ni'n siarad gyda'r cynulleidfa, mae angen I ni I siarad gyda y llais sydd yn meddwl, nid fel rhyw darlithydd traddodiadol neu rhyw araithwr traddodiadol I siarad gyda llais sydd yn gallu dwyn ei ffordd i'r eithafol ochr o'r neuadd neu i'r ystafell dosbarth neu rhyw fath o'r cynulleidfa traddodiadol. Mae angen I ni I siarad yn gloi fel y person ar eich ochr. Pan ydych yn siarad enghraifft I sgorsio gyda rhywun, mae angen I cymryd agwedd ac hefyd fath neu hanfod o'r llais o rhywun sydd yn y sedd yn ochr I ti yn siarad bron yn sybrydiw I chi. Fel ydych chi'n cyfrannu cyfrinachau yn fodd fel hynny, mae angen I yn gyntaf, dwi'n meddwl mae'r gar agweddol hon yw y gar I fod yn pillgar neu yn y Saesnig intimate. Felly mae'r gar Cymreigdod ar gyfer intimate pillgar. Double F yw double L gar, pillgar. Mae'r ansawdd dda'r pill yn cyfeirio at rhywun sydd yn cyfrachgar iawn. Felly, mae angen I ni I cymryd llais sydd yn pillgar ac yna, dwi'n meddwl mae angen I ni I siarad gyda llais sydd yn meddal. Achos os ydyn yn siarad yn pillgar, ydyn yn cyfach agos i'r gwrandawyr. Felly, mae angen I ni I cymryd y llais sydd yn meddal
Ac wedyn, sut I siarad gyda llais sydd yn meddwl? Dwi'n meddwl mae angen I ni I siarad fel ydyn yn sybrydio. Felly, os ydyn yn sybrydio rhywbeth I chi, dwi'n yn siarad oedd canol gennau trwy'r anadl yn llifo trwy'r canol o'r gennau fel union yn y sybrwd. Felly, ydych chi'n clywed ansawdd i'r llais sydd yn ychydig yn isel gyda'r ansawdd o'r hist neu ist. Mae'r hist gan Cymraeg sydd yn cyfeirio at rhywbeth sydd yn syw. Felly, os ydyn yn siarad yn sybrydiedig, ydyn yn ychydig yn histio neu istio. Felly, I atgoffa hunain, y gyntaf cangen o'r coeden ddarlithio hwn yw, gyntaf mae angen I ni I fod yn ffysgar, yn ail I fod yn meddwl, yn trydydd I fod yn sybrydiedig, I siarad oddi wrth y canol yn gennau. Felly, os ydyn ni'n creu cofio golon oddi wrth litrenau, hyn mae gyda ni double F ac wedyn M ac efo meddwl ac wedyn S ac efo sybrydiedig. Felly, mae gyda ni ac ar hyd yn hyn famous, F, M, S. Ac wedyn, ac efo y pedwerydd cangen o'r coeden darlithio, mae angen I ni I siarad yn cyflym. Oherwydd os ydyn yn siarad yn cyflym, ydyn yn gallu arbed amser ar gyfer y grandawyr ac ydyn yn gallu trosglwyddo mwy o gwybodaeth yn yr un amser. Felly, os ydyn yn gwylio ar rhywbeth ar gyfryngau cymdeithasol, mae gwell I ni ond nid ydy I gwylio ar rhywbeth lle mae siaradwr yn siarad yn cyflym yn ytrach na'r un gyda'r siaradwr yn siarad yn araf, achos os ydyn yn eisiau I achos ar gyfer siaradwr sydd yn siarad yn araf, mae'r profiad hwn yn ddiflas dwi'n yn canfod I gwrando ar rhywbeth sydd yn siarad yn araf. Felly, hyd yn hyn mae gyda ni F, M, S, ec, fymysig. Ac wedyn, ar gyfer y pumed cangen, dwi'n meddwl mae angen I ni I fod yn llythrennol I cynnal yn ein datblygiad coedennau darlithio ac wedyn gyda'r coedennau darlithio diflaen o'n weledoliaethau a rydyn yn gallu edrych ar y holl cynllun o'r darlydd lle ydyn yn gallu gwybod beth ydyn yn mynd I siarad amdano fe yn ytrach nac angen I archwilio o gwmpas ar gyfer y sylwedd mae gyda ni y sylwedd yn parod diflaen yn gwmpas ni yn ein datblygiad. Felly mae'r pumed a lithren ell. Felly mae gyda ni cofio golyn fymysygach F ar gyfer I fod yn ffillgar gyda'r grandawyr, M I siarad gyda'r llais meddal, S I siarad gyda'r llais sybrydiedig, ac wedyn ec ar gyfer I fod yn siarad yn gyflym, ac wedyn ell I fod yn lythrennol I dachmygu o holl gynllun diflaen ond dachmygiad ni yn ein gweledoliadaeth I gemell ni I siarad yn cymwys ynglyn â'r pynciau. Felly dyna ni I gyd ar gyfer nawr ynglyn â'r pwnc hwn, ond dwi'n meddwl werth pwysgrif o'r pwnc hwn ar gyfer cynhyrchydd o'r cymwysiadau ar gyfer cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n mynd I dachwelyd i'r pwnc hwn tro ar ôl tro. Efallai I ychwanegu elfennau iddo fe neu I addasu elfennau neu cydrannau union yn y pwnc hwn. Wedyn dwi'n eisiau I siarad ynglyn â'r pwnc o'r lefelau neu'r wrthadluniau o'r Gymraeg ar gyfer dysgwyr. Felly, os ydych chi'n gwybod, mae gyda ni ffrydau neu'r sianel arall gyda'r enw rhagori yn Gymraeg ar gyfer dysgwyr o'r iaith. Felly, dwi'n yn ystyru am cyfres newydd o'r fidwaith ar gyfer y cwrs ar gyfer dechreuwyr union yn dysgu o Gymraeg. Ac pan ydych chi'n gwneud hyn yn cynllunio cymwysiadau ar gyfer yr cwrs hwn ar gyfer yr fformat neu yr ffurfwedd ar gyfer y cwrs hwn, ydych chi'n ystyru yr fathau gwahanol o'r fath o Cymraeg a mae'r
dysgwyr yn dod o hyd trwy'r graddau o'r dysgu Cymraeg yn dechrau oddi wrth yr hollol dechreuwr ac wedyn ar ôl hynny graddau yn uwch fel enghraifft yr graddau rhagorol ac wedyn yn y diwedd yr gradd mwyaf rhagorol ac dwi'n meddwl ar gyfer y cwrs hwn dwi'n eisiau dysgwyr i gallu siarad yn rhugl ar y dechreuad. Beth dwi'n ystyru gyda hynny yw dwi'n eisiau y dechreuio i dechrau i defnyddio geiriau Cymraeg yn ei cyfathrebu, ond i barhau i cyfathrebu yn rhugl yn ei iaith arferol, sef Saesneg. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl os ydyn ni'n dechrau gyda'r gwastraff o'r Cymraeg hwn, sef y Cymraeg gyda'r craidd o erfa i defnyddio, ond gyda'r erfa nid yn fwy canoledig i barhau i mewn yn y Saesneg, mae gyda ni gradd o'r Cymraeg sydd yn gallu galw fe Cymraeg sylfaenol. Oherwydd yma'r gerfa sydd yma'r dysgwr yn defnyddio yn sylfaenol, dim ond y craidd, enghraifft yr cyd-eiliadaethau neu'r conjugations o'r ferf bod, to be, ac hefyd ferf gwneud, ac wedyn cysyllteriau ac hefyd rhagenwau ac hefyd adroddiadau sylfaenol, allweddol ac efo'r dechreuwr, ac hefyd os ydyn yn gadael yr enwau ac hefyd berfau ac hefyd ansodderau i un ochr. Felly mae gyda ni ar cyfnod hwn dim ond gradd o'r Cymraeg sylfaenol gyda'r erfa sylfaenol, ac wedyn os ydyn yn symud i fyny i'r gradd nesaf, mae gyda ni enghraifft Cymraeg syml, lle ydyn nhw'n gallu dechrau i mewn cynwyso yr enwau ac hefyd yr berfau ac hefyd yr ansodderau mwyaf cyffredinol, ac wedyn ydyn nhw'n gallu ysgyn i'r gradd nesaf yn uwch, lle mae gyda ni mwy o'r geiriau Cymreigdod ac llai ac yn llai o'r eiriau Saesneg. Felly, fel hyn, ydyn nhw'n gallu ysgyn i fyny trwy'r ystol i'r graddau yn uwch ac yn uwch tuag beth dwi'n galw yr Cymraeg cyfoes, ac beth dwi'n ystyru gyda hyn yw fath o Cymraeg ydyn nhw'n gallu dod o hyd y mwyaf cyffredinol union yn cyfryngau, sef yn drama teledu, lle y mae nhw yn dal yn defnyddio amrywaith o eiriau Saesneg, ond hefyd gyda y mwyafrif o'r sgwrs union yn hollol yn Cymraeg Cymreigdod, ac ar ôl hynny, os ydyn yn symud yn uwch na hynny, mae gyda ni y Cymraeg traddodiadol, sef y Cymraeg oddi wrth canrifoedd o'r blaen, oddi wrth pedwerydd canrif ar hugain, ac hefyd o blaen i'r hynny, ac ar ôl hynny, mae gyda ni beth dwi'n galw y Cymraeg piwr, sydd yn hynod o brin, sydd lle ydyn yn bwriadol yn amcanu i osgoi unrhyw gar sydd yn Cymraeg, sydd yn debyggu i gar yn Saesneg. Felly, ydyn yn gallu amcanu neu amgeisio i wneud hwn fel ymerferiad academaidd i gwellhau ein safon o'r erfa. Dwi'n meddwl mae'r hwn yn ymerferiad academaidd hynod o ddefnyddiol os ydyn ni'n eisiau i gwellhau ein gerddau ni, dim ond yn siarad yn Cymraeg piwr, ond dwi'n meddwl mae'r fath o Cymraeg hwn yn weddol aniannol neu annaturiol, oherwydd ers erioed nid oedd Cymraeg yn hollol piwr, mae gyda ni yn y Cymraeg trwy'r hanes o'r iaith benthyciadau, oddi wrth y Lladin, oddi wrth y Groeg, oddi wrth y Saesneg, oddi wrth y Ffrangeg, dim ond ar y cyfnod hynod o gynnar cyn i'r meddiannant o'r Rhufeiniaid o'r Brydain, pryd roeddent yr Brythoniaid hynafol yn siarad yr iaith Brythoniaid oedd yn hollol byr,
Ond fel cyfreithlwyd o'r blaen, dwi'n meddwl os ydyn ni'n gallu siarad Cymraeg sydd yn hollol byr, mae hyn yn cyfnodol iawn i'n gerfau ni fel arferferiad academaidd. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn ddigon hir. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau yn gwylio ar y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.